Rane regem petunt, Atene cum florerent equis legibus, procax libertas civitatem misquit, frenunque solvit pristinum licentia. Ic conspiratis factionum partibus arcem tyrannus occupat pisistratus, cum tristem servitutem flerent attici, non quia crudelis ille, sed quoniam grave omne insueti sonus, et cepissent queri, es opus talem tum favelam rettulit. Rane, vagantes liberis paludibus, clamore magno regem petiere abiove, iove qui dissolutos mores vi compescelet pater deorum risit atque illis dedit parvum tigillum missum quod subito vadi motu sonoque teruit pavidum genus hoc mersum limo cum iaceret diucius forte una tacite profe, profert caput et explorato regge cumcta se evocat ille timore posito certa certa timadnatant lignunque supra turba petulans insilit, quod cum inquinassent omni contumelia, alium rogantes regem misere ad iovem, inutilis quoniam eset qui fuerat, fuerat datus, tu misit idrum, quidente aspero corripere cepit singulas, frustra necem fugit inertes, vocem precludit metus, furti migitur dant mercuria mandata ad iovem, ad flictis ut succurrat, tunc contra tonans qui an luistis vestrum ferre inquit bonum malum perferte vos quoque ocives ait hoc sustinete maius ne veniat malum